Sukuram parao khoroksa tiprasa belakena hamya sukja jaya thongro kalaijak tai kasa rok kalai tongbaikha belakena sugya nukhungbo hamya abono thangai subaikha tipra mothoni subjonal chairman Suron Debroma jebini kha tongmani yak tongmani abahike bo subawui rijaka maire makha hoi chajangnai tai kisemisa rok kai phaijaka bono onno khungbo bo dia khai isoni thani bo sarai sarai saka lokorok bo thangai sukuram parao thangai o tiprasa khoroksa kalaijak no thangai subanan bagai koikha tai bun nai nai de bungni o manpili bo khoroksa tiprasa ngai thongro kalaijak belakena sukja jaya lokorok mangkhe bono thangai subanan bagai koyo sukuram para o tai belbari ardi bolok khobjaknai belbari ardi bologo khobjaknai sukuram parao obo wngkha manpilini nai de khairo suru suru khe thuima tongjaka thangai subaikha tipra mothoni subjonal chairman Suron Debroma bo thangai subabo rikha je yaksukti rikha tai lukurokno bo duikha tai joto lukurok je subana muchungnai belbari ardi bolok khobjaknai ni andaro sukuram parao thangai subasu kisa khaija baidi hini tai bo lukurokni subasu maya sak bo hamai basai mangla khanui bo saimangkha aroni report wngoi thangai naikhe Suron Debroma thangai belai kheno khairok suru suru khe tongma nugui khairokjagui bo subasu bo khaikhe nai de tiari tv ni manpilini bisingtwi takhok tamo saka nai de bono manpilini sonorogui rokti nai kani khaitongmani bagui ani paiple hamjakma yaparo tai sini subrai jisu kristo rang belai belai ke hambai maro tamni inke anu tini o jagao motang para singkamo nong ha sukram kami mo belbari area klayo na inke o belbari area ni sukram parao je sini takhuk masa rugi klaye mane kislang khaksa sogui tongkha inke borok naini edisa hapango bun kagos potro riya bongni rugi nanyani bagai eka aboni bagai masa kata bani edisa hapango kubangma rugi nanyan phan tongo aboni bisingti bono kisah janong nani bagai saka tini ni simi borok cetona angkha borok thangnai edisa hapango thanai sini MLA rongni thani bo thanai borok bibhino jaga borok thanai karon borokni nainai khe nainai nok bumhai tongmani eko o rugi serai hingka hingke abo hingke bupha o rugini bupha mo omokhe rugini buma borok kun palmalia haise taba rugini nainai mini asa sara haing doka yathek khaisima tonchu kislang khaka sokmani singa kosa kasana naisimalia amhai obostha tongo aboni bagai ang luku takhuk tei bukhuk rokno tei sini MDC EM CM rokna ang oboni kopoknani muchungo sini kwbangma sorkari development ni fund bongni angko tongo bongni andaro tongo abono kise misa rui phano borokno tongnani bebosta khlai rwnani bagui ang ma koyo tei borok bo koini tongo borok khe tini koinani rwnglia borok sannani rwnglia aboni bagai ang borokni ingui ang nong thani ma sanjao sini CM EM rokni thani MDC rokni thani tei MLA rokni thani ang ma sanjajaka tini o rugina hamrwnani bagui jotonoi yak chuktui chubala khyangke hamnai hai sarasa sini tiprasa rok je asuk kulugui tongmani abono kasai manani bahut kosto tongo borok tini sini khumulung hospital thangmani ara thangmani kuno rang puisa krei bithi brai naimalia hospital ko GBO talang ni hinai roman sisi GBO talang malia borok hai noko tu khiklai ma ton phakya siti tu singmo nasigui buthalai man hai kalainai ing tongkha borok bo hai sudu bo aru gini sibi nailai tonglai kuno byabostha krei eka aboni bagui no sini jara buddhik jibi rok kisa wan sugui borok no jukti buddhik ruoi GBO yaphano je kuno jaga talangai hamrwnani bagui kisisa yak pholok bai sidi ang koimani hingke obono hingke a pholognani no rang puisa nango borokni tei chana nungnani nango aboni bagui tei bisi kok kwbang sanani muchungya sing manani phuru hingke ke 10 rai boot ya thangya boot je somoi sanani phaio aphurke ani batas odek rwnai hinai salayo haise eka bata rwnai hinai rok tabono nukjaknai haise busuk jora ke rei chuba ya haise next time phainai bile next time phaipurke aphurboda haini sawi naonai tabok mani jorao no ruoi next time ni bagui
jotto leader rok na abo no koinani musungo next time ni bagi te kok sana nangya jat o borok no sanamiti sana ni bagi jotono sohojogita khaidi jotono belai ke hambai maro hambai kok sung sanai